Ah, pa-da-da-pa-pa-da-da-da-pa-da-da-pa-da-da-da-da-da. Pa-da-da-da-da-da-da-da-pa-pa. Kung kinahanglan ko na magbagatin papahuway, lalauman ko ang imo kaupayan. Nang ako ninop, anaton ninop nga magatubang ay huhuna-hunahon ko na laini nga usang nga sayo. Usang nga kirita, unti kang haiba nga kinabuhi. Diri na ako na upoy dito yan na hindi nga aton pagbulag. Kung na imo man mapuntaan akon patagon hitbura. Anakon palasyo ha, igbaw hit panganod pabayan na lang. No pabaan mas maupay nga makikitaan, kundi an makitaan akon hinigog mga nagbabagtas. Di dahan-dalan nga ging talaga parahan akon kalaging bibendisyonan ko ikaw. Tungod kay akon gugma diri kailanman maminggaw o mawawaranhin kapulsanan. Tungod lahan nimo kawaray dinhi, ini nga gugma waray magtikang hininga aton yan ang akinabuhi. Ngan magpapadayon ini pagkinabuhi. Labis pahit mga panahon nga naton mga aran makalimtan. Nangan magin masirom nga dapithan nag-agi